Джон Сергей терилтелер кыгылгага түбеспиттерге көмөлөр. Атырджах ыйгар нюрбага аяк күнүгер. Биэс албах квартиралар же ока бул жанан үгүскеги бахартан эмсегалебите. Бүгүнкү күнгө гырхан балгыйняга түбеспит же кергеттерге астаңас үп катчы комуюрүле салганар. Александра Варламова сюжета. Нюрбок уратын культуратын дабырыгыгар поможем всем мирам ден ахамал акция болнаста. Акцияга куарталық тоқтору оны терілтелер қарчыннан малынан көмөңордулар итенне благотворительный концерт ытылына. Нюрбок уратын муниципальный терілле жағалтатын бағалыга Алексей Михайлович Иннокентьев жағалынан инициативный бөлік терілен бұл поможем всем миру ден акция бүйінеттен сағаланна. Эмсағалаевтерге личный иманны кейі туғанар хәкедерін қомайхан жавыт ден білдерек бүтін бағарабыт. Кенсерге сүрбеттен тақса нюрбаталан нақтыра. Кыттар бағаларын білдерін тәрәхін тәдім нәқтігі аста. Техническай лицей өріне әчіті Алеша Никифаров маннық тәрәхінге бастығытын кәлін кыттар бағалақ. Благотворительный фонд оңыроллар үшугай. Миген ұллатаңыр бұттара, оны мен оскола бұттан бітат разыманна хүйрен кәлбіте. Бұ ахамалы акцион оңыроллары тухалақ. Кәмілі әлілерім болады. Концерттен кейтбіт қарчыуанны бейділәнді жон тәрділерді бербітіптері әмсағалай әтшілерге тұттарылы. Өбіл тәрәхін манын түміктенмет. Куарат салтыда мантан салғы бұжонға болғымдатын ұғыра тұруа. Александра Варламова, Эдгар Николаев, Сағатили Венета, Нюрба.